Hola amigos, ¿cómo están? Cuando ustedes adoptan y o salvan a una mascota, gatito o perrito, etcétera, pensamos y la gente nos dice que hemos salvado una vida y nos felicitan por tan bello acto, que de hecho es cierto. Pero cuando ustedes están con esa hermosa mascota mirándola a los ojos, ¿se han preguntado, ¿y si esta mascota fue la que me salvó a mí? Los leo en sus comentarios. Vamos por más. Soy Rodi de Argentina y suscríbanse a mis redes sociales.